abahlali, izihlobo nezalamane nabazali baka-Inga Godongwana ebefunda kwisikolo samabanga phezulu iLuhlaza ogqityelwe ubonwa ngomhla wama-24 ku-Epreli kutsho ngolasemzini. Wafike kwizikhulu zamapolisa apha eLingele 2 West apho khona bebezoqonda komcuphi okokuba kumaxa lindawoni ityala. I just don't know what to do. Andiyazi uba masithini. Ayikho esingayenzanga. I just don't know what to do. Ayikho esingayenzanga, ayikho esingayikhangelanga. Yazi Indivisa kabuhlungu kakhulu into yoba umntanam till today akakafumaneki. Inyani ayikaphumi uba kwenzeka ntoni na. Isivisa kabuhlungu silusapho lakwaGodongwana nelakwaMasawa, siyi-nation yonke because ngoku le nto seyingenwe nasisizwe sonke. And ke ngoku isivisa kabuhlungu gqithi. Surely by now besicinga into yobana kuzobe seyifumanekile inyani because izolo we were marking 1 month without him being at home. Ibuhlungu kakhulu loo nto leyo ukuthi silala selila and asilali ngamanye amaxesha. Kubuhlungu and we are hoping into yobana imatshi yanamhlanje izowenza umehluko. Luzoba khona utshintsho luzokwenzeka. Uzawushukuma kuloo ndawo kufuneka kushukumeke kuyo kuze kube kuphuma inyani. Namhlanje umhla wama-25 kwinyanga kaCanzibe lusuku lwama-31 inyanga iphele gungqu u-Inga engaziwa ukuba uphi. Ityala lokulahleka kwakhe livuliwe esipoliseni athi ayaphanda. Wagqityelwa eyothathwa kowabo ziitshomi zakhe kwayiwa eMakhaza eKhayelitsha elonwabeni. Xa kuvakala okanye eziluhlaza oodoshe besitsho kwaxatyanwa ngale mini, yena wabethwa kwabe kukugqityelwa kwakhe ukubonwa. Iitshomi zinciniwe ngabecuphi kodwa azibanjwanga kuba ubungqina abukho. Uthetha Mhlali yakusoloko ethe gqulu elilandele eli nqaku. asiva kamandi. Imbama singavi kamandi into yokuba asimazi uphi. Asisenamdla ukuthi bekwenzeke into, sifuna just umzimba wakhe. That's it. Asisenamdla ukuthi beqale kwathini. We just need umzimba wakhe. Sawuxola uba singafumana umzimba wakhe. Into sifuna uncediswa ukuthi nje asixelele ukuthi uphi. Nantso qha into esiyifunayo. Ayikho enye into esiyidinga, sidinga just ukuthi uphi. Sinikeni ubunjani, sinikeni qha, sinikeni. Sifuna into esiyifunayo, sifuna umzimba, sifuna uInga. Akho nto imbi ngento yokokuba if abantwana bebenosixelela ukuthi uphi, believe me, besingasoze sibe sisenza le migudu. Le nto le iyasidrayina sonke, ayidrayini tata kaInga, ayidrayini omnye ulasentwa, sonke endlini iyasidrayina because uya emoshari, ufike emoshari ujonge, ukhangela abantu, usentshiwa uyakhangela but ubona ayisiprepheranga yonke le nto ukubona ukuthi kubuhlungu ukulahlekelwa ngumntana. Le nto le andiyinqweneleli nditsho notshaba, ndingayinqweneleli nditsho noSathane ubuqu because this is so painful. I-painful, andiyazi uba ndingathi i-pain enjani. I-painful into ongamazi ukuthi umntana uphi. Qha ke noko lide after a month akabikho nto ibambekayo, akabikho nto ibitheni esifumana kubo. Yonke nje into nje ufumana the same old story. Uba sisaphanda. Amapolisa athetha kwenye, hayi sisaphanda. Usaphandwa izolo, kusaphandwa namhlanje. Ibuhlungu apho. Kuze kube nini? Kuzode kube nini? Kuze kube nini sikhangela? Kuze kube nini sinika impendulo engu-negative ebantwini? Kuze kube nini siphila nje obubomi bokuthi sikhangelaphi namhlanje, siyaphi namhlanje? Like now, uphuma kwam apha kuzofuneka emoshari kuthiwa khona umuntu ocholiwe ePhilippi obehonjiwe. I don't know whether nguye. Sisoloko siphuma sinethemba, sithandaza imithandazo engena-amen. I don't know, lo mntu lo akasacikidi, akasacaphukelanga Inga yedwa, secikide nathi. This thing is so painful. Kuthiwa i-cancer iyamcikida umuntu, but this one isicikida ngaphezu kwe-cancer because i-cancer icikida umuntu oyi-1, but lena into isicikida sonke. We just need justice, that's all. Sinida into yoba amapolisa makathathe abantwana abacikide ngale ndlela nathi sicikide kangayo because nyhani mhlawumbi angachaza inyani.
uthi makakazithatha azifake abazali babantwana bakhe bazifake ezihlangwini zethu bayifile le pain siyifilayo. If umntana wakhe belahlekile bezawuthini? And the other thing endiyicelayo kubazali, abantwana bethu siyabazi xa bexoka. Uyamazi umntana wakho, then I've got a problem with umzali ongazumazi umntana wakhe. Umazi umntana wakho ngaphezu kwepolisa, umazi umntana wakho ngaphezu kwam uba ndimazi. Akekho umzali ongamaziyo umntana wakhe. Ndiyamazi umntana xa exoka, ndiyamazi umntana xa ethetha inyani. Abafumana into bangena nalapho nakulaa ndawo sisakhumbula kuFacebook ebhongweni ne naphaya bayenza ngohlobo labo kukhangela ukuthi okay 9 njalo. Ithi ke ngoku into ne okwangoku ne kungosize akukho nto bathi bayifumane kabantwana, but nabo bayasho ukuba ewe siyakroka but koko asikwazi kwenza singumthetho kungekho nto itheni ibambekayo. Nangoku zikhona into esizithethileyo kubo esiqondayo into yokuba zizawulida ukuncedisana nantoni nabo. So thina siyazama by all means into yokubana ngaba uYinga makathini makafumaneke amandla. If we call it information oyaziyo serious eyinyani concrete ebambekayo ne you can come forward ne iiphones zabo ne zithathiwe bonke iiphones zabo zithathiwe. Ningathi mhlawumbi ngathi siyenza short ne laa mibuzo beninayo laa mibuzo besinayo siyibuzile ngaphakathi In terms of zonke ii-questions ebeninazo sizamile ukubana ngaba siziphendule, nezinye abaye beza nazo ke ngosiye satsho sathi ubana ngaba nosizozama nakanjani ukubana ngaba ziphenduleke. We understand because kaloku into inye esidibanisa apho ba uYinga sikwazi uba uwina. We understand not as if ubana ngaba nizokulwa noko uzokulwa apha. So sifuna ukubana ngaba sithini sithethe nganto inye njengobana ngabe sitsho ukubana ngaba if you are having any information ungazuhesitate uzuba sine-open door policy apha. We understand uze apha e-police station uthi uba ufuna umastishi Ondiphathele inqaku Sandiso Phaliso elinge lethu West eKhayelitsha ngaseKapa.